D ahil ara d-tḍefrem i wussan n lǧemɛa d ssebt-agi. Lehna d talwit, d lsas n lebni n tmurt. Lxir merra fell-awen, imsefliden-nneɣ anda ma tellam, anda ma ken-yuɣ lḥal, d tadwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 ɣer ttnaṣfa n wass, anda ad yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad yerr ɣef yisteqsiyen-nwen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. S lferḥ d ameqqran ad neṭṭef isawalen-nwen, Sliman Mecqen ad yili akkin ilmi, wakken ad neṭṭef isawalen-nwen s lferḥ d ameqqran. Ccix Burbiya, azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul fell-am a Linda, sslam ɛlikum. Sslam n Rebbi, nnbi, widak i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Tanemmirt. Uqbel kan ahat ma nebdu ad d-nmeslay, i wakken ad d-nawi awal akked imsefliden-nneɣ ɣef yisteqsiyen-nsen, si leɛḍil Sliman ad d-yeṭṭef isawalen. Awal kan ahat ɣef ssmaḥ, ɣef lmeṣlaḥa taɣelnawt. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut, ma nwali tineslemt akka, isem-is d winna i d lmeɛna-ines. Ssilm-agi yusa-d s ssalam, d isem n Rebbi sebḥanu, tani d talwit ad tefkeḍ i yimdanen. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi t-steqsan acu-t ineslem, yenna-yas d win, yeɛni, inselmen, ur ttugaden ara ineslem-agi, la ayen ad d-iffɣen si yimi-s, wala s ifassen-is. المسلم هو من سلم المسلمون من يده ولسانه. Yeɛni d win ala lxir ad d-iffɣen sɣur-s. Ama d imi-s, ama di lefɛayel-is, ama d ayen ad d-yini, ama d ayen ay yexdem. Yeɛni nebɣa ad d-nini, ma nwali akkagi, asmi d-yusa ddin-agi aneggaru, neɣ d tkemlin i d-ikemmel, اليوم أكملت لكم دينكم, d tkemlin i d-ikemmel acu d-wwin lanbiya imezwura, d talwit, d ssmaḥ, d ssmaḥ. Ssmaḥ-agi d ṣṣifa, nenna-d aṭas iberdan di tedwilin, ssmaḥ, ssmaḥ iḥemmel-it Rebbi sebḥanu. المسلم الذي يسمح يعفو. Yeɛni win as-inin nekkini atan ǧǧiɣ si lḥeqq-iw, atan semḥeɣ si lḥeqq-iw. Wagi d lɛebd, yeɛni Rebbi sebḥanu yessalay azal-is. Fi ɣer xaṭer كلما عفا الإنسان، يعني لأخيه، رفعه الله الدرجة. Yeɛni yefka-yas Rebbi lɛezza. Fi ɣer xaṭer iwala Rebbi sebḥanu d netta as-d-ifken lajer. Axaṭer win iɛeffun, Rebbi sebḥanu d netta i as-d-yerren ayen i yeǧǧa. Netta yeǧǧa, yenǧa, amek i qqaren Leqbayel, yeǧǧa si lḥeqq-is, yenǧa. Yenǧa yawm lqiyama, af ayɣer? Axaṭer Rebbi sebḥanu as-d-iɛewweḍ, as-d-yerr ayen yeǧǧa akken. Af annect-agi, wagi yeɛni d ṣṣifa, ncallah, ay ilaq ay ilin di tmetti-nneɣ, ay ilin gar imdanen, ay ilin gar amdan, yeɛni iɣelḍen, akked win, yeɛni ilaq ad d-yerr ttar, ad isemmeḥ. U amek neẓra nekkni, ula ma yili amdan yewweḍ yenɣa gma-s, wakken-nni s lbaṭel, Rebbi sebḥanu yenna-d, ma yella tawacult-ines yurk tsemmeḥ, Rebbi isemmeḥ. Yeɛni isemmeḥ, yeɛni yeqbel ssmaḥ-nni-nsen. Mbeɛd yawm lqiyama, tinna d tamsalt nniḍen, d Rebbi sebḥanu ay iwalin amek ad yeḥkem s lɛadl, umi neqqar lɛadala lilahiya. Ama di ddunit, yenna-yak, ma tsemmeḥ, ula d nekkini ur ṭebbiqem ara umi neqqar lqiṣaṣ. Lqiṣaṣ. Akka. Tanemmirt-ik a Ccix Burbiya, d awal lɛali, tanemmirt-ik d tameqqrant. Neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt, Ɛelǧiya, azul. Azul, weltma Linda. Merḥba yes-m. Azul, Ccix Burbiya. Asteqsi-inem a Ɛelǧiya, tanemmirt. Donc, ad xedmeɣ des petites questions. نعم. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ, ما هي أيام التشريع؟ Acu d أيام النعمة؟ Aussi, par rapport à le cheikh, par rapport à le fard, parce que par rapport à le fard, ils sont classés, va dire, zakat, Ramadan et tout, et ils sont classés, mais quand par rapport à le sunna, à chaque fois qu'il y a des munasaba sunna, il est meilleur par rapport, il est meilleur. مثلا كي تزامن نتاع عاشوراء، مثلا عرفات، à chaque fois ويض ديني تاقي la meilleure، تاقي la meilleure. Est-ce que السنة زعما aussi il est classé زعما par rapport à الزكاة؟ Donc الزكاة أكو الصدقة، parce que شحال يبردن que j'écoute à la radio، ما تخدم l'émission، كي تبوزي les questions les gens، ils font pas la différence entre الزكاة أكو الصدقة. Est-ce que c'est entre, c'est-à-dire الزكاة c'est l'aumône légale en français، hein, تبان. الصدقة c'est l'aumône tout simplement. Donc, Amgarad, ad ɣ-d-yini, ad ɣ-d-yemmeslay ɣef umgarad. Nɛam, ad ɣ-d-yemmeslay ɣef umgarad, ass-agi. Donc الزكاة أكد تخدم الزكاة تبان من الأركان الإسلام. الصدقة عندها تنكلاسي. La différence entre les deux ياقي. Aussi، ما هي الصدقة الجارية وما هي الصدقة العادية؟ أم تقش عن القيمة فايض. Aussi، ثلاث الصدقة المعنوية والصدقة المادية. أم تقش عن le degré le plus important. Aussi le pauvre، أجلي، وين يسعى نرى ال matériel، الصدقة l'aumône matérielle. Est-ce que ما يخدم الصدقة المعنوية يعني في place؟ Et aussi، أنت الصدقة ما يمس، هذه مسيون، خاص يموت، أنت مازال الصدقة نينس أثلحو. إي تنميرت. Tanemmirt, ruḥ di lehna a Lǧiya, tanemmirt-inem. Asiwel nniḍen, alo? Alo. Anɛam a Malika, slama-inem. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Nekkini sɛiɣ sin isteqsiyen i ccix-nni. Anɛam. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad s-iniɣ ma qqareɣ Lqur'an, ma d-awḍeɣ ɣer ssaǧda-nni, bɣiɣ ad seǧdeɣ kan akka, yeɛni s lewhi, ma ṭṭfeɣ akken lmuṣḥaf, neɣ ilaq ad kkreɣ am akken ttẓallaɣ. Fehmeɣ asteqsi-inem. Asteqsi wis sin, ma ulac aɣilif. Asteqsi wis sin, nekkini argaz-iw yettɛici di Fransa, mara ma ttruḥuɣ ɣer dinna. Umbeɛd nekkini ṣafi ttẓallaɣ, ttẓumaɣ et tout, ma ttferriǧeɣ la télé, akken bɣiɣ, yeɛni, ɛasseɣ iman-iw, mara tiṭ-iw ad d-teɣli akka lḥaǧa, ɛin ara akka, ẓriɣ seg taẓallit-iw teṣfa, neɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ annect-agi yeɛnan. Tivita akk leḥwayeǧ, yeɛni, maximum, imi des fois akka aya, sans faire attention, akka teɣli tiṭ-iw akka lḥaǧa, Nefhem-d asteqsi. Ẓriɣ seg Nefhem-d asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt-im a Malika. Muḥemmed? Alo, axir fell-awen. Lxir a Malika. Muḥemmed, semḥ-iyi. Axir a madame. Semḥ-iyi a Muḥend, semḥ-iyi. Axir. Anɛam a Muḥend. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni, ulac aɣilif, yiwen usteqsi. Anɛam. Fama n ruqya, est-ce que zemreɣ ad ruqqiɣ aman ur ccix lǧameɛ, est-ce que zemreɣ ad ten-sweɣ? Tagi d ṛṛuqya. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Amina. Alo. Amina, azul. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Asteqsi-inem. Madame, s'il vous plaît, bɣiɣ ad steqsiɣ. Anɛam, am d-isel ccix. Asteqsi-inem, weltma. Ṭṭhara n mmi. Alors, c'est-à-dire, asmi i yeḍher, après yuɣal, nnan-iyi-d belli asmi i yeḥla et tout, yeẓra-t akken pédiatre-nni, yenna-k ilaq ad iɛawed. Est-ce que, c'est-à-dire, ddin n l'islam, tagi kan ur ẓriɣ ara, seqsiɣ ccix, est-ce que ilaq ad s-ɛawdeɣ, ad s-ḍehreɣ, niɣ ad t-ǧǧeɣ akkenni, xaṭer nekkini, wellah, tezga-yi-d ṣṣwar, amek ad as-uqmeɣ i mmi, ad s-ɛawdeɣ la deuxième fois. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im a Amina, ruḥ di lehna, nefhem-d asteqsi-inem s ttawil n tilifun. Sara? Alo, axir fell-awen. Axir a Sara. Ma maɛlic ad hedreɣ akked ccix, ma ncallah. Anɛam, ulac uɣilif, isteqsiyen-im. Axir. Axir lɛafya, axir. Ǧamaɛa mubaraka, a ccix, ad kem-iɛuzz Rebbi. Amin ajmaɛin, ncallah. A ccix, nekkini sɛiɣ yiwen n usteqsi. Anɛam. Ama d-mmektiɣ akka, tzeggwen-iyi-d imeṭṭawen, sɛiɣ argaz zewǧeɣ. Maɛlic, maɛlic, ṭṭef iman-im bac ad nefhem. Ṭṭef iman-im, steqsi-aneɣ-d, anɛam. Tmen snin-agi sɛiɣ, i zewǧeɣ akk yid-s, sɛiɣ yid-s yelli. Yiwen ubrid n ṭṭalaq akkagi yerra-yaɣ-d, yeɛni, yefka-d Rebbi amnay lxir nuɣal. Qqaren-ak-id a ccix, seg wasmi i zewǧeɣ yid-s, si 2010 armi d ass-agi, jamais yefka-yi lehna. U yerna d argaz mseqqef, Allah ibarek, yeɣra, yettẓalla, yessen abrid n ddin-is, jamais yefka-yi lehna. Après, ccix, dima akken i d-uɣaleɣ akkagi, imawlan-iw ils sont contre ad d-uɣaleɣ, mi yefka-d Rebbi mnay lxir uɣaleɣ, jamais yefka-yi lehna. Tura acu i d-yeqqar, yeqqar-iyi-d imawlan-im xaṭi, ttruḥuɣ abrid i useggas, useggas, ttruḥuɣ ẓerreɣ-d imawlan-iw. Leɛmum, par exemple, neɣ taɛmumt-inu, ma ɛreḍ-iyi-d ar tmeɣra, neɣ sɛiɣ lǧanaza, ad ruḥeɣ. Après, ccix, ay d-yewweḍ ccix, yenna-k dderya nekk yid-m xaṭi, dayen, c'est bon, yiwet-agi kan, d ayen-ak yiwet kan. Après, nekk ttnaɣeɣ meḥsub ɣef ccɣel-agi, xas d argaz yesɛan, nekk akka ur sɛiɣ, ur zmireɣ ara, maɛlic. Yefka ccix ccṛeɛ, yesɛa ddnub deg wannect-a, u lḥaǧa akk yettɣiḍ-it. Jamais yessawel-iyi s yisem-iw, ḥaca asma-nni. Ḥacakum, ḥaca leqder i d-isel, ḥaca s yisem-iw ur nlaq ara. Jamais yefka leqder, après ccix nekkini ffɣeɣ akken ttbeddadeɣ ɣef ṭṭaq, deɛɛuɣ tikwal akka, qqareɣ-as tikwal deɛɛuɣ ṣṣeḥ, qqareɣ-as meḥsub ad txellṣeḍ, jamais semḥeɣ. Tikwal qqareɣ-as Allah yehdik. Ccix, bɣiɣ ad tinimt en détail ɣef usteqsi-agi, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt, ruḥ di lehna, Sara. Yessexf Rebbi ccedda fell-am. Amin. Asiwel nniḍen. Ɛebd Nnur. Fell-awen, lxir fell-awen, lxir fell-awen, a ccix. Axir lɛafiya, axir. Lxir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-agi, ccix n lǧemɛa-agi, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef la mission txeddem akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ad k-iɛuzz Rebbi. Anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ, llan xeddmen ttɛecciren, ttɛecciren en plein public, ça veut dire txedmeḍ la chambre di lɛacur. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que c'est faisable, c'est pas faisable. Normalement, lɛacur txeddem discrètement. Llan lɛibad ttaken, ça veut dire, yeɛni, txedmeḍ la chambre ɣur-s deg lɛacur, ma tezmer ad démontrer belli ad tefkeḍ lɛacur, neɣ ṣṣedqa, neɣ lḥaǧa. Et puis, llan lɣaci msakit qui sont malheureux, zemren ad démontrer iman-nsen, par exemple, des pères de famille, sɛan les moyens bac ad démontrer. Llan lɛibad xedmen la chambre deg lɛacur, kan cciɛa. Tura ẓriɣ est-ce que bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-agi, yessefhem est-ce que c'est valable, neɣ c'est pas valable. Tanemmirt-ik, ad tesleḍ s ttawil n tilifun a gma Ɛacur. Ɛebd Nnur. Kamal? Allô? Axir a Kamal? Azul fell-awen. Merḥba yis-k. Azul. Asteqsi-inek a gma? Sɛiɣ yiwen usteqsi, ad s-t-fkeɣ i ccix-nni ma ulac uɣilif. Anɛam. Bon, nekkini d axeddam, chaque vendredi, ttas-iyi-d d axeddam. Alors, bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef lǧamuɛa, lḥukm-ines amek. D aya i sɛiɣ. D ayagi, tanemmirt, ruḥ di lehna. Semmeḥ-iyi kan, acu lxedma, ma ulac uɣilif? Acu i txeddmeḍ? Ulac uɣilif. Dɣa sya kan neḥbes isawalen. Ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi. Asteqsi, Ɛelǧiya tefka-d aṭas n yisteqsiyen. Tenna-yak ayam at-tecriɛ akked ayam nniɛma. Ttesmiya-agi, leɛmer i ɣriɣ, yeɛni, ayam tecriɛ-agi. La ayam tecriq, wagi ayam, yeɛni, rubbama. Balak teɣleḍ, ya dini tecriq. Tagi ruḥ ad steqsiɣ, yeɛni, bac ncallah ad nɛawed ad d-tefhem. Axaṭer tura, ma yella nruḥ ɣer Lqur'an Lkarim, atan neɣra akk Lqur'an Lkarim, si tazwara alamma d aneggaru, surat Lfatiḥa, ma surat Nnas. Leɛmer i d-nufa ayam-agi, isem-is ayam tecriɛ, neɣ ayam nniɛma. Neẓra belli di lḥadit illa ayam tecriq. Ayam tecriq, yeɛni d ussan i d-ittasen après lɛid, lɛid tameqqrant, i wakken imdanen ad ččen deg-sen, ad ferḥen, fa yella lḥadit fell-asen, أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. Wagi d ussan, yeɛni, yella iḥemmel Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Layam i d-qqaren lɛulama ussan, balak, i yesɛan ccɣel, ama d-nini azal ameqqran, illa ayen i d-idker Rebbi subḥanu, illa ayen i d-idker Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ugadni, ama d-tiniḍ Rebbi yenna-d: وذكرهم بأيام الله. Ya Muḥemmed, ḍekker-iten-id, smekti-ten-id s kra n wussan, n wussan n Rebbi subḥanu. D ussan, yeɛni, yesɛan azal. Ama yawm Ɛarafa, am yawm Ɛacura, am, axaṭer yella cwi yeḍran deg-sen, yella, yeɛni, ccɣel am nekkni Lezzayer, ma d-nini premier, gal, 1er novembre, awal novembre yesɛa azal ar ɣur-neɣ, ugad d ussan ula nekkni nesmektay-iten-id. Ula Rebbi akka iselmed-aneɣ, isseɣra-aneɣ, yenna-aneɣ-d belli llan kra wussan, ussan n Rebbi subḥanu, llan ussan n Remḍan, llan ussan, yeɛni, akka, ussan-agi, ussan ayyam n lachur lḥurum, am Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerram, am ugur-agi anda aql-aneɣ, d layyam anda d ussan i yellan deg-s, mačči nniɛma kan, ḥemmel-iten Rebbi subḥanu aṭas, yenna-ten-id d ussan yelhan. Am akkagi s yisem akkagi, amek i qqaren, ma qul Rebbi zidni ɛilman. Voilà. Tanemmirt a ccix, tenna-yi-d diɣen llan arkan di ddin, tenna-yi-d llan wid d lferḍ, llan wid d ssunna. Ẓriɣ ad s-tfehmeḍ. Nettat yeɛni teqsed-d ḥaǧa tuẓumin. Tuẓumin, tuẓumin i d-teqsed, xaṭer tewwi-d yeɛni kra imedya, imedyaten, am Ɛacura akked Ɛarafat. Nekkni acu neẓra? Neẓra belli aggur akk i ilaqen, d'abord i yesɛan lajer annect ila-t, iwakken ad tuẓameḍ d Remḍan. Ur nezmir ara ad neǧǧ Remḍan, ad nruḥ ad nuẓam ussan nniḍen, abadan. Wagi d leɣlaḍ ameqqran. Wagi d lferḍ. Lferḍ d win iḥemmel Rebbi kter n ssunna. Wagi amr waḍeḥ. U yella lḥadit belli lɛebd ay yettqerrib ɣer Rebbi sebḥanu s lfara'iḍ, s ayen i d-ifreḍ, mačči ayen i d-ifka ssunna. Non. Mbeɛd ad d-yernu ad d-iqerreb cwiya s ssunna. Walakin lferḍ d amezwaru. F annect-agi, lferḍ di tuẓumin d ccher Ramaḍan. D netta akk i iḥemmel. Ara lferḍ, c'est pas la peine ad ixdem ssunna. Nezmer ad d-nini akkenni, arma kan lɛudr. Illa ssebba, illa fayɣar, illa fayɣar. Gal wizmer ad yuẓam ccher n Remḍan s lekmal-is, yehlek, mi yezmer ad yuẓam yiwwas di ddunit-is. Gal ad yuẓam Ɛarafa neɣ acu, yehlek. Ma yella ssebba, nezmer ad d-nini, mais ma yella ulac ssebba, ṭabɛan, Rebbi sebḥanu yefka-d lferḍ d amezwaru, mbeɛd yenna-d, ma yella tebɣam ad tkemmlem, ad tawim lḥasana, rnum ssunna, rnum nnafila, akka ama di tuẓumin, ama di tẓallit, ama di lɛacur. Ṣṣadaqa, d-nuɣal d'ailleurs ɣur-s. Ma d ussan nniḍen, anwi yelhan? Yeɛni, tenna-d ttafeɣ laḥadit akka, ur ẓriɣ ara ma d Ɛacura. Yeɛni, ara imusnawen irkelli, après Remḍan d Ɛarafa. Après Remḍan d Ɛarafa i d-ittasen. Ass yakk i yelhan, après ccher Ramaḍan, ay uẓam amdan, ay yesselmed axxam ad t-uẓamen, arraw-is ad t-uẓamen, bac ur ttaǧǧan ara yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa d yiwen n wass anda Rebbi sebḥanu iḥemmel-it, ittsemmiḥ imdanen, ittekkes-asen ssayi'at-nsen, d Ɛarafa. U aseggas i iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun, sin iseggasen i itekkes Ɛarafa. F annect-agi Ɛarafa yeɣleb Ɛacura. Ɛacura aseggas n ddnub iɛeddan i itekkes Rebbi sebḥanu. Walakin Ɛarafa itekkes sin iseggasen, d netta i d-ittasen après ccher Ramaḍan. Mbeɛd ad d-yas Ɛacura. Après Ɛacura, zemren ad d-asen ussan nniḍen am Cawwal, meqqar ṣṣabrin, ṣṣiyam-nni i d-ittasen mbeɛd ccher Ramaḍan. Akka, yeɛni, yella. Ur nezmir ad nawi akk tura di, Tmeslay-d daɣen, Ɛelǧiya, ɣef zzakat akked ṣṣadaqa, teqqar klasi-ten-id, lferq-nsen. Atan nezwar-d awal, a Linda, nenna-d belli lferḍ d ayen i d-yefka Rebbi llaya fell-as. Tella llaya. Tella llaya fell-as. Matalan, ma nenna-d zzakat, ad naf ḥawali 30 aya i Lqur'an Lkarim. Environ 30 versets coraniques. 30 layat i d-ihedren, i d-idadren zzakat-agi. Anda Rebbi ad yini, matalan, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. مثلا، المقيمون للصلاة والموتون للزكاة. أو di laya nniḍen, والذين هم للزكاة فاعلون. Rebbi sebḥanu yewwi-d aṭas n layat anda yefka-d lamer, والأمر mi d-qqaren imusnawen يفيد الوجوب. Ama tusa-d kan meqqar akkagi tura ṣṣarif, yeɛni تصريفه من الوجوب إلى السنة. Sinon, la règle générale, yeɛni lqaɛida di Lqur'an, ma d-yas lamer s Rebbi sebḥanu, lmeɛna-ines d lwajeb, on n'a pas le droit de ne pas le faire, ana ma kan tella ssebba. Ɣef annect-agi, idan, zzakat i d-yedker Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, azal n 30 laya, isemma-yas zzakat. D lferḍ. Yella anda isemma-yas ṣṣadaqa. I zzakat umi isemma ṣṣadaqa. Iwakken ad d-ibeyyen faqat lmeɛna-ines, le sens large n zzakat. وهي الصدقة. Ɛaṭa ṣṣadaqa tusa-d s ṣṣidq, s tidet. Lmeɛna-ines amdan ma tt-id-yefk, yeẓra acu yesɛa s wul-is ad tt-id-yefk, ur yeffir ara ayen yesɛa deg idrimen, yessufeɣ-d swaswa ayen ilaqen, ṣafi, isem-as Rebbi ṣṣadaqa. من الصدق. S tidet, wagi lmeɛna-ines, u d'ailleurs tettas-d muɛerrafa bi alif u lam, lmeɛna-ines, elle est précise. Zzakat, isemma-yas Rebbi ṣṣadaqa, am di surat Ttawba, إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yeɛni, ṣṣadaqa dagi d zzakawat, d zzakat, d leɛcur. Wagi, c'est une obligation, axaṭer yefreḍ-itt-id Rebbi sebḥanu ɣef win yesɛan. Mačči ɣef win, yeɛni, yesɛa kan ayen ay yečč, abadan. D win yesɛan zzyada ɣef imerkantiyen i d-tusa zzakat. F annect-agi yefreḍ-itt-id Rebbi, walakin yefka-yas-d ccerṭ-ines. Mačči d win yettaɣen une paye, yeɛni s wacu yeɛic. Abadan. Wagi, ur d-yefriḍ ara Rebbi fell-as zzakat-agi. Leɛcur-agi, yefka-t-id Ṛebbi i win yesɛan lɣella. Win yesɛan, yeɛni, des terrains aṭas, des hectares, ad d-ikkes lɣella, Ṛebbi yenna-d, ma ad d-tekkseḍ lɣella, suffeɣ leɛcur. D win yesɛan. Dagi tamezwarut ilaq ad nẓer. Qqaren-ak zzkat-agi, win yettɛecciren d win ad s-yernu Ṛebbi. Ad s-yernu Ṛebbi sebḥanu, axaṭer nɛam, nnafaqa wa ṣṣadaqa, wagi yettbarak Ṛebbi deg idrimen-ik. Ṛebbi tekkseḍ tin n Ṛebbi sebḥanu. Zakat, mačči d ayla-k, d ayla n imeɣban. Wagi umi neqqar zakat. Ama ṣṣadaqa-agi, umi neqqar ad iṣeddeq yiwen, yezmer ad iṣeddeq 10000, 5000, wagi d tawwurt i yefteḥ Ṛebbi i lmumnin merra, am win yesɛan, am win ur yesɛan ara. A win yesɛan aṭas, win yesɛan cwiya, win yesɛan cwiya kan akka, yebɣa ad isuffeɣ. Yezmer ad isuffeɣ, merra, merra akkagi, yesɛan nniya, ad iɛawen yiwen, ula ma yella d la paye-ines kan n ccehriya i yesɛa, yeɛni cwiya kan. Yebɣa ad iṣeddeq ɣef iman-is, fa ad taweḍ d ṣṣadaqa, ad tdafeɛ fell-as, ad tekkes lebla, ad terr akkinna ayen n dir, ad d-tawi lxir, yeɛni nnafaqa-agi wal infaq, u Ṛebbi yedker-it-id d ṣṣifa yelhan, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، ومما رزقناهم ينفقون، surat Lbaqara, aṭas n layat, anda ṣṣifa n lmumen i d-ifka Ṛebbi i jamiɛ lanbiya, yeqqar-asen, weṣṣim medden i wakken ad ṣeddqen. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi d-yusa Lmadina Lmunawwara, yebɣa ad sen-d-ibeyyen acu-t ddin lislami, yenna-yasen, lislam-agi acu-t? Yenna-yas, هو إفشاء السلام, amek i d-nebda s talwit? Efkem talwit i yimdanen, ama umnen, ama ur uminen ara. Yenna-yasen, إفشاء السلام وإطعام الطعام. Yenna-yas, ad tessufɣem tin n Ṛebbi sebḥanu. وصلة الأرحام والصلاة بالليل والناس نيام. Ad sen-d-yessefhem belli ddin, c'est un tout, d lɛamal lxayri, d ala lxir daxel-is. Talwit i yimdanen, tin n Ṛebbi ad tessufɣem, ad tẓurem wid i wen-yettilin. Wa, ad d-yessefhem belli ddin, c'est la pratique, c'est pas la théorie, mačči d awal, bal d lḥaǧa ad txedmeḍ, ay yekteb Ṛebbi sebḥanu d lḥasana tameqqrant. Tmeslay daɣen ya ṣṣadaqa ɣef leṣnaf n ṣṣadaqa, lǧariya, lmeɛnawiya, lmaddiya, yessefhem-aɣ-id d acu. Naɛam, ṣṣadaqa lǧariya, tura, tusa-d di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yenna-d, إذا مات الإنسان, neɣ ابن آدم di riwaya nniḍen, ma yemmet amdan, انقطع عمله إلا من ثلاث. Ad igzem Ṛebbi sebḥanu, lḥasana ur tettaweḍ ara xaṭer yemmut. Xlaṣ, yewweḍ ɣer uẓekka. Yenna-d ala tlata iberdan. Llan tlata iberdan anda lḥasana tzemmer ad s-d-taweḍ ar uẓekka. Netta yemmut. Yenna-d tamezwarut, d acu-tt? Yenna-d الصدقة الجارية. Ad iṣeddeq yiwet n ṣṣadaqa, isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lǧariya, s taɛrabt, yettazzal. D ṣṣadaqa, yeɛni, ur iḥebbsen ara. Yeɛni, lḥasana-s ur tḥebbes ara. Mi d-isefhem acu d ṣṣadaqa lǧariya, qqaren-as lweqf. Di lfiqh, qqaren-as lweqf, qqaren-as lḥabus. Leḥbus, qqaren ula s teqbaylit, tewwi isem-agi n taɛrabt, leḥbus, i s-neqqaren, zik ma wizarat lḥubus i s-qqaren. Idan wagi d ayen ay yesseḥbes, ɣef ara d-usa lḥabus-agi, ay yesseḥbes amdan ur tt-yettawi ara, ur tt-yettawi ara ameɣbun neɣ acu, mi yezmer kul mara ad yawi lɣella-ines, am ccejra, ad tesseḥbes, azem ad tawiḍ lɣella, mi ccejra-nni ur tt-tettawiḍ ara. Tagi d mu qqaren ṣṣadaqa lǧariya. Lbir ad tefkeḍ i taddart, kul ma d-yas amdan ad iddem aman s-is, keččini ad tawiḍ lḥasana, ad d-taweḍ ar uẓekka. Donc, ad tefkeḍ matalan kra tezmamin, kra tektabin i lǧamiɛa, neɣ i lmektaba, neɣ i lǧameɛ, ad tesserseḍ daxel, ma d-yas amdan ad iɣer, kul ma iɣer amdan ad yawi tamusni, keččini ad d-taweḍ lḥasana ar ɣur-k. Ad teẓẓuḍ ccejra, ad txedmeḍ abrid i yimdanen, kul ma yelḥu abrid amdan dinna, deg ubrid-nni, ad tawiḍ lḥasana. Yeɛni, d wagi mu neqqar ṣṣadaqa lǧariya. Lmeɛna-ines, tleḥḥu di lḥasana, tettkemmil akken arama yeḥbes, teḥbes lmenfaɛa-ines. Akken idum wayen akken ad idum ur yekfu ara lajer-ines, wagi mu neqqar ṣṣadaqa lǧariya. Ama ṣṣadaqa normal, yeɛni ulac deg-s lǧariya, ama ddmeḍ 10000 ad tefkeḍ i yiwen, Ṛebbi ad k-yekteb, gal xems ḥasanat, c'est tout, xlaṣ, wagi mu neqqar ṣṣadaqa lɛadiya. Ama ṣṣadaqa lmeɛnawiya, c'est ama ad d-nini ur nefka ara lḥaǧa akka i d-ibanen, mi nefka lḥaǧa nniḍen, twaraḍ abrid i yiwen, twaraḍ-as abrid, twaraḍ, teslemdeḍ-t amek ay yexdem, matalan, amek ay ixiḍ. Tesseɣreḍ, matalan, wagi ṣṣadaqa lmeɛnawiya, lɛulama. Fiɣ axaṭer ur nwala ara idrimen akka, ana, lameɛna, yella deg-s ayen tɛawneḍ, yella lxir i tefkiḍ. Lxir-agi, Amek i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, الصدقة, ṣṣadaqa aṭas i yellan. Yenna-yas, armi i s-yenna, ma yella tecmumḥeḍ akka ar umdan, teskecmeḍ-as lxir deg wul-is, tekkseḍ-as cwiya lxiq, d ṣṣadaqa. Yenna, le sourire-agi, amecmumeḥ-agi, التبسم-agi, تبسمك في وجه أخيك صدقة. Donc, ṣṣadaqa-agi tesɛa, ɣef i d-nenna, nezwar-d awal, tesɛa un sens large. Yeɛni, tesɛa aṭas n lmaɛani, armi yiwen lḥadit ɛeddan 20 lumur i d-yedker Nnbi صلى الله عليه وسلم. Inna-k ad twaliḍ abrid i yiwen, ad tawiḍ yiwen ur yessin ara amek ay traversi, neɣ d amɣar, neɣ ad tɛawneḍ ayen i ur yezmir ad yerfed. Yewwi-d taɛkumt tameqqrant, ad tɛawneḍ ad yerkeb di ṭunubil neɣ di lkar, ad teswaliḍ abrid, ad tṣelḥeḍ gar sin, am ṣṣulḥ-agi d-nenna, الصلح بين اثنين، الصلح بين ذات البين, inna-yak فهو صدقة. Lḥasanat ixeddem. D lḥasanat, wagi akk d ṣṣadaqa, ṣafi, ṣṣadaqa-agi lmeɛnawiya, tmeqqer mliḥ, mliḥ. Akka lmaddiya tban. Lmaddiya tban, d idrimen tefkeḍ, d axxam, d ccejra, d taɣawsa, atan tban, d lmadda. Nek daɣen, win ur nesɛi ara, anta ṣṣadaqa, siɣ d lmeɛnawiya neɣ d... La, la, tewweḍ akk. Ulac lferq gar win yesɛan, win yesɛan ara. Ulac lferq. Ṛebbi subḥanahu ur yettferriq ara. Yeqqar-d win ay ixedmen lxir, ama yella d win yellan d argaz neɣ d tameṭṭut, ixedmen i Ṛebbi subḥanahu, ama d lɛebd, yeɛni amerkanti, neɣ d lfaqir, d ameɣbun, ixdem i Ṛebbi subḥanahu ṣṣadaqa, ad taweḍ Ṛebbi subḥanahu, d Ṛebbi i yettǧazin imdanen. Malika tefka-d sin isteqsiyen, yiwen ɣef ma teqqar Lqur'an, ak teqqar, mi ma teɣreɣ, ma yella di sseǧda, neɣ ma ara d-kkreɣ. Tagi thedder ɣef sseǧda, a Linda, umi neqqar seǧdat tilawa. Seǧdat tilawa-agi, ma ad d-taseḍ ar kra n tṣurtin, kra n tṣurtin, anda ad d-tafeḍ belli Ṛebbi ad d-iqqar ulac win yeqqimen illa yesǧed i Ṛebbi. كل ما في السماء والأرض إلا سجد لله. Dinna, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yetteḥbas Lqur'an, ad yerr aqerru-s di lqaɛa, ad yesǧed. Amzun yebɣa ad d-yini akk seǧden. Ula d keččini sǧed, ya Muḥemmed. Ma ad d-taweḍ laya-agi, ad s-yini ccejra tesǧed, ṭṭayr yesǧed, amek yesǧed? Tura, on va pas expliquer, yebɣa ad d-yini belli yuṭiɛ Ṛebbi subḥanahu. Yexleq-it-id akkenni, yettɛic amek i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Itabaɛ lqanun n Ṛebbi subḥanahu. Wagi lmeɛna-s lqaɛa, matalan, akken tesǧed, tesǧed axaṭer tettabaɛ lqanun-nni i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Ur tezmir ad tettaxer syenna. D lqawanin, nekkni kadalika ad nesǧed s nniya. Nekkni ilaq-aneɣ nniya, ilaq lixlaṣ, ad nerr aqerru-nneɣ di lqaɛa. F annect-agi, ma d-yaweḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم ar layat-agi, kra n layat, mačči aṭas, yettseǧǧad, ad yeḥbes tilawa, ad yerr aqerru-s di lqaɛa. Donc, acu ad d-tas lmuṣḥaf tama-s, ad tesǧed direct, ur d-tesker la walu, tella teqqim, ad teqqim ar lqaɛa, ad terr aqerru-s di lqaɛa, ad tesǧed. الله أكبر, d-tini سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، اللهم لك سجدت وبك آمنت، سجد لك وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره، فتبارك الله أحسن الخالقين. Hada dduɛa-agi اللي ندير خاطر ناوي كلمة كلمة باش تعلم. المهم، ad s-yini belli katan yesǧed aqerru-w i win i t-id-ixelqen, i win i t-id-iṣewwren, i win kada, hada ma kan. S teqbaylit, Rebbi ad iqbel nniya. Ncallah, ncallah. Asteqsi nniḍen, tenna-yak-id, nekkini ttruḥuɣ ɣer Fransa, argaz-iw s Fransa i yettili, mbeɛd, ɣef tẓallit i d-tenna, tenna-yak, des fois qqareɣ-d awalen, Tettwali ar telfaza, Linda. Mara, mara, tettwali akkagi, rubbama ayen ur ilaqen ara, iwalmen ara, kada. Tura yiwen ma yella ulac acu yellan deg wul-is, kada, iɛedda-d ḥaǧa iwala. Yeɛni, lwuḍu-ines iṣeḥḥa, taẓallit-ines tṣeḥḥa. Ula d lehdur akka, ma teqqar lehdur, yiwen yesteɣfir, yesteɣfir kan Rebbi subḥanahu, hada ma kan, mačči ḥaǧa, wagi, tigad-agi, wigi d-yusa Rebbi subḥanahu, nek steɣfir Rebbi, Rebbi ad k-yeɣfer. Nniya, tigad-agi, listiɣfar tekfi. Muḥemmed yenna-yak-id ɣef ṛṛuqya, yenna-yak-id ma yella ad ruḥeɣ ɣer ccix lǧameɛ, ad rquɣ aman, wagi d ayen ibanen a Linda, kemmini tzemreḍ ad tǧawbeḍ wagi. Ǧaweb-it a Linda. Ruqya, d aman, d aman, ad d-iɣer cwiya awal Rebbi, cwiya Lbaqara, cwiya Lfatiḥa, cwiya kada, ncallah ad yili d nniya d ṣṣeḥ di rruqya-agi irkelli, ncallah ad yili d ddwa, ncallah. Amina, tenna-yak-id ṭṭbib, ḍehreɣ-as imi, yenna-yak-id ṭṭbib, ad s-tɛiwdeḍ ṭṭhara, tura ak-teqqar ad ẓreɣ akk, ur ẓriɣ ara amek di ddin, ma s-tɛiwdeḍ. Tura i ddin, lxitan-agi, lextana-agi, ṭṭhara-agi, d min aḥkam, umi neqqar lfiṭra. Lfiṭra, ama wagi, aṭas i ikecmen, ṭṭahara, tizdeg, akk ikcem, yeɛni, tura ma yella ṭṭbib i s-d-yennan surtout, ma yella ilaq ad s-tɛawed, balak ur tessexdimit ara mliḥ amek ilaq, kada. Ulac walu fell-as, mais ma yella ur ttɛawdit ara, ulac acu fell-as. Texten-it, xlaṣ. Xlaṣ. Mais llan ṭṭebbat i k-yeqqaren a ccix, ma s-tḍehreḍ ad yeḥlu, balak yesɛa. Ṣṣeḥ, yelha. Xaṭer llan wid yesɛan malformation. Ṣṣeḥ, tura wagi ṭṭbib ad d-yinin awal-agi. Mačči d ccṛeɛ. Nekkni, ma nenna-d ṭṭbib, yeɛni ilaq-as, en plus même ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ɣef kada kada, ad twali ṭṭbib d netta, xaṭer yeɛni balak ad chirurgien, nekkini mmi, asmi s-ḍehreɣ, yesɛa une malformation. Yenna-d, safi, yelha mi yeḍher, balak yufa yesɛa une malformation, il l'a corrigé. Très bien. Donc, yelha ṭṭhara-nni, elle corrige كاين العيوب akkagi. Ɣef wacu-agi ṭṭbib ad s-d-inin. Nekkni ur nezmir, ama min naḥya ccerɛiyya, ma tella teǧǧa-t akkenni teṭṭher-as, xlaṣ, tewwi-d nniya, Rebbi ncallah yetqebbel. Ma yella twala belli ka ṭṭbib, il a insisté, yenna-yas ilaq, yelha, même netta, ad d-tawi nniya, ad s-texdem amek ilaq. Sara tenna-yak-id sɛiɣ yelli tesɛa 8 iseggasen, tezweǧ akk d yiwen urgaz, tenna-yak-id 10 snin ayagi, tenna-yak-id yeɣra, yettẓalla, tenna-yak lameɛna yeskerh-iyi ddunit, tenna-yak newweḍ ad nebru, tenna-yak imawlan-iw ugin-iyi ad uɣaleɣ, tenna-yak-id lameɛna ẓḍan-as aẓeṭṭa lxir, tuɣal, tenna-yak lameɛna tura ula d isem-iw ur yi-d-isawal ara s yisem-iw, tenna-yak amek akken i yeskerh-iyi ddunit. Tura acu ad d-nini ɣef yergazen iḍelmen tilawin? Wagi i lmeɛna-is. Tenna-yak ula d dderya yugi-yi. Yugi. Min naḥya ccerɛiyya, icreɛ Rebbi sebḥanu d lḥeqq-is ad tesɛu dderya. Tameṭṭut d lḥeqq-is. Tura kan ad s-tini ad sɛuɣ 10 neɣ acu, balak, sin ur nezmir ara, sin atan llant ttawilat tura, mais bac ad tesɛu sin neɣ tlata n dderya, d lḥeqq-is, d azrif-is, وهو من أهداف, d iswi n zzwaǧ, asmi zewǧen ẓran annect-agi, donc dagi, ma d-tiniḍ yebɣa ad s-ikkes lḥeqq-is, xaṭer akkagi, zzwaǧ yebna ɣef annect-agi, même traditionnellement, même di lɛurf-nneɣ, même di ddin, même di lqanun, ad tesɛuḍ deux, trois enfants, akkagi wagi, ad t-iqbel lmeɛqul, leɛqel, et ainsi de suite. Dagi, yeɛni, la première des choses, d lḥeqq-is. Lamer wis sin, yeɛni, anda yettḥasaf lɛebd, yeɛni, le regret, ma ged-as akini belli yeskerh-iyi lḥayat-inu. Franchement, yeɛni, je vois pas, zeɛma akka ad yili amceččaw, akka deg uxxam, yiwwas yumayen, mais ad yili un caractère akka, ad teskerheḍ yiwen lḥayat-ines, d tameṭṭut-ik, je crois, yeɛni, ḍulm annect-ilat wagi. Ḍulm, yeɛni, ḍulumat wagi. C'est pas vrai, d yiwen ad yuɣal ad k-yedɛu ddeɛwa n ccer. Nekkini ẓriɣ, nekkini argaz akked tameṭṭut, ula qqar mustaḥil ad yuɣal tameṭṭut ad k-tedɛu ddeɛwa n ccer. Arama kan tḍelmeḍ-tt. Ḍulm, ḍulm meqqar. Tenna-d as-dɛuɣ, ma ad tuɣal as-dɛuɣ amek nniḍen. Axaṭer tettwali belli ur tebɣi ara, axaṭer d argaz-is. Tebɣa lexsara. Tesɛa lḥeqq. D lḥaǧa lɛali, tuɣal-d yeɛni ar lḥaǧa yelhan. Ur tebɣi ara ad truḥ ad tedɛu, xaṭer meḍluma. ودعاء الإنسان المظلوم مستجاب. Tedɛu, yezmer acu t-yaɣen. Xaṭer iḍlem-itt. Iḍlem-itt u dayen, yeɛni, ibanen. Donc, nekkni mada bina netta ad d-isellen. Xaṭer ça sert à rien ad d-isellen, netta acu ad d-nini ass-agi. Ad nsel belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ncallah, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d aṭas, aṭas, aṭas ɣef tmeṭṭut. Iweṣṣa-d ɣef tmeṭṭut, ur ilaq ara ad tt-iḍlem argaz-is. Axaṭer iqqar-d belli atan tewwiḍ s wawal n Ṛebbi, s lfatiḥa, s lɛaqd, s les témoins, s ccuhud, sinon wigad-agi akk i txedmeḍ, tɛefseḍ fell-asen. Wagi lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines yeɛfes ɣef wawal n Ṛebbi, yeɛfes ɣef yimdanen, yeɛfes ɣef ccuruṭ i yerra, yeɛni, yeskaddeb, nebɣa ad d-nini, yeḍlem. F annect-agi, à mon avis, yiwen ma yexdem lfatiḥa, lɛaqd-agi, c'est une responsabilité, ilaq ad yeṣber. Ma yella ɣef tmeṭṭut-is ad yeṣber, ma ɣef dderya-ines ad yeṣber, c'est une, هذه مسؤولية. Fagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweṣṣi-d ccabab i izemren. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. D win izemren i la responsabilité-agi, d win ay yefken izerfan i tmeṭṭut-is, i dderya-ines. Ama ad tesḍelmeḍ akka, ad tt-id-tawiḍ, u mačči d yiwen lḥal ad t-id-awiɣ ɣef tilawin belli ḍḍulm-agi ur ilaq ara. Yella yettweṣṣi-d mliḥ, mliḥ. Yeqqar-asen même tameṭṭut ma tsawiḍ, atan deg uxxam aberrani i d-tufa iman-is, effectivement, parce que tekker-d akked baba-s, akked yemma-s, akked atmaten-is, tiyessetmatin-is, wigad-agi irkelli d lḥerma-ines, ttdafaɛen fell-as. Ttilin ukud-is, ma txuṣṣ, atan dinna, tura ad d-tekkes syenna, ad truḥ ar uxxam, axxam n iberraniyen. Mbeɛd afagi yenna-yasen, faites attention. Balak, atan tewwiḍ-tt-id ar yiwen umkan anda ulac baba-s, ulac yemma-s, yelli-s, exactement, yelli-s n medden. Axaṭer tewwiḍ-tt-id ar yiwen umkan anda ulac baba-s, ulac yemma-s, ulac gma-s, ulac weltma-s. Yenna-yak, fais attention. Ilaq ad yili d amḥaddi. Ilaq ad yili d amḥaddi. Ɣef annect-agi tura, acu ad nini nekni? Nekni nettwali belli, nekni numen belli ddin iḥeṛṛem mliḥ, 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 ad yeḍlem argaz tameṭṭut-is. Voilà. Tanemmirt a Ccix. Ɛebdennur yesteqsi-d ɣef leɛcur, ma yella ad ilint s tuffra neɣ ɛinani. Dagi i d-yenna, akka i fehmeɣ. Neṣṣeḥ, tura leɛcur d tamezwarut, normalement mačči d nekni, mačči d amdan ad tt-yefken directement i umeɣbun. D ddula. Ɣef ayɣer ma d-tiniḍ ma iruḥ ar ddula, ccɣel yettalas-as i ddula, ad s-d-tejmeɛ leɛcur. Donc, mačči d lɛebd, ad truḥ, c'est une administration. Ad truḥeḍ, ad k-id-xellṣen. Akka i ilaq. Akka i tella di zzman ṣṣuḥaba. Zzman ṣṣuḥaba, ula di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad iceggeɛ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tt-id-ijmeɛ. كان يبعث ما يسمى السعاة، الساعي. Ama d-tiniḍ facteur, ساعي البريد، ساعي. كان يبعث السعاة ويأخذون الزكوات من الناس. Ad tt-id-jemɛen ṣṣadaqat. Mbeɛd yella amkan di tt-yettarra Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yerra Abu Hurayra fell-as, anda, yeɛni, i wakken d netta ad tt-iṣeggmen, ad tt-iwezzeɛ, ad tt-iferreq ɣef imeɣban. I wakken imeɣban mačči d kečč i s-d-ifkan, ur yeẓri anwa i s-d-ifkan, d ddula i s-d-ifkan. Ɣef wacu-agi ddula terra mu neqqar ṣenduq zzakat, terra, yeɛni, kra n ṣṣanadiq, iṣendyaq n leɛcur. Ma yella tura d amdan i yebɣan ad tt-yefk i yiwen akka, yettili-yas, ad tt-yefk s tuffra, akka i nettwali. Ma ṣṣadaqa, tina maɛlic, amdan yettṣeddiq, ttruḥun ɣer ṣṣeddiq, da, zzyada, mačči medden ad tt-yefk s wayeḍ, ad tt-yefk s wayeḍ, ad tt-yefk s wayeḍ, nekkni nettwali belli sser, ilaq ad tili sser, ur ilaq ara nettuci le côté, amek i qqaren kagi tura, tnefsit n umdan-nni. Ur ilaq ara, non. Ilaq ad s-yawi dans une enveloppe, daxel tebrat akkagi, ad sen-tt-yefk bla ma yeẓra ḥetta yiwen. Akka i ilaq. Kamal, yenna-ak, nekki d axeddam deg wass n lǧemɛa, lḥukm n win ur nettẓalla ara taẓallit n lǧumuɛa, neɣ? Tura tagi, a Linda, atan d'ailleurs nebɣa ad t-nesteqsi acu-t lxedma-agi. Tura ma yella d yiwen d amsebrid, matalan, c'est un transporteur, c'est un conducteur, d srabes n laman, d srabes i yettilin di l'hôpital. Wigad-agi kulli yeǧuz, xaṭer d lɛamal-nsen, lɛamal ḍaruri. Ilaq ad xedmen, ilaq ad qqimen din, di lweqt-nni ilaq din. Tura ma yella d amdan, yeɛni lxedma, yezmer ad iruḥ ad d-yuɣal, wagi ad iruḥ ad d-yuɣal. Ça dépend lxedma. Ça dépend. Llan kra srabes obligés ad qqimen deg imḍaq-nsen i wakken ils vont assurer, yeɛni amek i qqaren lxedma-nni-nsen, axaṭer ukan ad teḥbes, ad d-tawi lmaḍerra, ad d-tawi lmaḍerra. Ukan ad ḥebsen les hôpitaux, matalan. L'hôpital, atna, sbiṭar. Ad ḥebsen les pharmacies-agi, ulac win izenzen ddwa. Ad d-tawi lmaḍerra annect-ilatt. Ɣef annect-agi, yeɛni, ɛla ḥsab lxedma n umdan, u aṭas n lɛulama hedren-d ɣef ḍḍarura dagi, anda tubiḥ lmeḥḍur, u yiwen amdan ad iḥewwes bac ma yella ur yeẓẓul ara, matalan, lǧemɛa-agi, sin lǧemɛa nniḍen lxedma ad ictehda, wakken teẓẓalla, ma yella snat tella wis rebɛa, tis xemsa, ad yeẓẓal, akka, ad yessi, wakken, yeɛni, ur ttili ara aṭas n lǧemɛat i usi deffir tayeḍ bla ma yeẓẓul-it. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal ar isawalen. Ǧamila? Lxir fell-awen. Axir a Ǧamila. Ur nsel ara akk mliḥ, ma nekkini wac ɛliha. Kečč d aseqsi-inem am d-nsel. Ṣaḥ. Nekkini ça fait 2 semaines seqsaɣ ccix, u iǧaweb-iyi-d mliḥ, yeɛni fehmeɣ aseqsi, fehmeɣ lǧawab, seqsaɣ-t ɣef lefriḍa, est-ce que tulɣi lwaṣiya. Iǧaweb-iyi-d mliḥ, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Tura, anɛam? Anɛam, anɛam, aseqsi-inem. Deuxième tura tranche deg la question, tura, lḥaǧa lewla i d-yenniḍ, est-ce que désistement, donation, akked lhiba, yiwet n lmeɛna-nsen neɣ ala? Mbeɛd, diɣen lefriḍa toujours, est-ce que tulɣi hadu leḥwayeǧ hadu, désistement, donation akked lhiba? Est-ce que tulɣihum neɣ ala? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Nadia? Alo, axir fell-awen. Axir a Nadia. Axir a ccix, lǧemɛa mbaraka fell-awen. Tanemmirt. Bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi-inu i ccix. Naɛam. Nekkini d yiwet n teqcict ɣer zwiǧa. Après, tella yiwet n la famille-inu, tenna-k ad k-wariɣ ulus-iw. Nekk ɣas wari-yi ulus-is, akkagi yuklen, nemseɛdal bien. Après, usan-d s axxam, usan-d xeḍben-iyi, rran-ak watmaten-iw, ɛmum-i yukli. Mi uɣalen seg uxxam-nneɣ yukli, mi yiwen ur d-yari teqcict-nni yi-waran akken. Mi yiwen s axxam, tenna-k temɣart, amek akka txeḍbeḍ yiwet-nni? Tehlek, tesɛa lehlak. Nniɣ ur sɛiɣ akk ula di twarin, tabqaḍ wala tefreḥ fell-i. Après, ṣṣeḥ, nekk sɛiɣ le problème, yezɛa urgaz, nemsefham ugar-aneɣ. Après, yemma-s-nni, ma yessi-, yessi-, akk ḥaǧa tga tameṭṭut n ddunit, ur tkeččem ara ɣer s axxam-iw, tugi, tugi yemma-s. Acḥal aya kan d amennuɣ akked imawlan-is, ur fhimeɣ ara amek. Axxam-nneɣ i d-teqqar, ur tkeččmeḍ ara axxam anda ur kem-bɣan ara. Netta yeṭṭef deg-i, yemma-s tugi. Akk ur fhimeɣ ara d acu ara xedmeɣ. Tinna mi s-nniɣ ayɣer, si lǧiha twaraḍ-iyi, si lǧiha txedmeḍ akkaki, ur fhimeɣ ara acu d-nnan. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu d lḥukm i d-tefk ccix, est-ce que ad kemmleɣ yid-sen ad ṣebreɣ yakkenni, neɣ ad jebdeɣ iman-iw, neɣ acu ara xedmeɣ. Acu-agi d aseqsi-inu. Tanemmirt a Nadia, slet ssawel n tilifun, ad d-nerr ɣef usteqsi-inem. Asiw. Lina? Allô? Lina? Naɛam? Allô? Axir a Lina, merḥba yes-m. Asteqsi-inem a Lina. Allô? Anɛam, am d-nsel. Ttɛeddiɣ aseqsi-inu ɣer ccix. Anɛam. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam, amezwaru. Yemma, ccɣel teggul, mbeɛd teḥnet. Mbeɛd tuẓum, tenna-k ma la yeǧǧuz ad xellṣeɣ fell-as idrimen, mada bik ad yi-d-tiniḍ acḥal i ilaq ad uẓameɣ, acḥal i ilaq neɣ ad xellṣeɣ. Wagi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, taǧaret-inu tiwi-d jida-s. Tejmeɛ-itt ɣer ɣur-s. Tma wacu i d-ibedden fell-as, tiwi-tt-id. Mbeɛd asmi temmut, tenna-yas nṭel-iyi dagi ɣur-m. Tmeqbert n dagi ɣur-s. Mbeɛd tenna-yak tura, tenna-yak neṭleɣ-tt dagi, tenna-yak beṣṣeḥ akal anda i tt-neṭleɣ, tenna-yak mačči n wemɣar-iw, n xuya-s n wemɣar-iw. Tenna-yak ma yella tura iǧuz, neɣ ma iǧuz ara, ad efk-iyi-d ṛṛay-ik, amek? Ma yella ɣef rebɛa ugad ad s-t-isebḥen. Allô? Anɛam, am d-nsel. Waki i d aseqsi. Ǧaweb-iyi-d fell-as. Fhem-as-d mliḥ i tǧaret-agi, axaṭer tebɣa ad tefhem ɣef jida-s-agi mliḥ. Ɛawed-as-d, ma ulac uɣilif. Ǧǧiɣ-awen lehna, ih. Ɛawed ma tenna, Lina. Anɛam? Lina, leɛnaya. Wis sin, aseqsi wis sin. Ɛawed-d kan i useqsi-agi wis sin, ur nefhim ara mliḥ. Mliḥ. Aneggaru-yaki. Aneggaru. Aneggaru-yaki tenna-yak-d taǧaret-inu tiwi-d jida-s. Ulac wa tt-yerfden, ad tt-ijemɛen. Jida-s. Anɛam. Nɛam? Jida-s, kemmel, kemmel. Jida-s s baba-s i d-tewwi. Kemmel. D akka i d-tenni ara, dɣa d annect-a. Maɛlic, maɛlic, kemmel. Maɛlic. Mi wḥid Rebbi, d yemma-s n yemma-s. Yemma-s n yemma-s. Di sin ur d-fhimeɣ ara ma d yemma-s n yemma-s neɣ d yemma-s n baba-s. Maɛlic, maɛlic. Lmuhim, lmuhim, umbeɛd? Nɛam? Umbeɛd amek? Bɣi temmut, temḍel-itt i tmeqbert, anta tameqbert? Wwin-tt wakal-nni i tt-temḍel. Nekk ur d-selleɣ ara mliḥ, yeɛni, kemmel, kemmel. Ma tfehmem, ma la teslam-iyi-d kenwi, tfehmem-iyi-d. Kemmel awal-im, kemmel. Nniɣ-am-d, am d-ɛawdeɣ aseqsi-yaki? Am d-aruɣ. Ɛawed-it-id, ruḥ. Tenna-yam-d jida-s, tiwi-tt-id ar uxxam n wergaz-is. Anɛam. Mbeɛd tejmeɛ-itt ar ɣur-s, xaṭer ulac wa tt-yerfden, terfed-itt nettat. Anɛam. Tenna-yam-d asmi mbeɛd tettmettat, tenna-yas nṭel-iyi dagi ɣur-m, tama-im. Jbant-agi-nsen. Tenna-yak-d mbeɛd mi tt-nemḍel-itt dagi, tenna-yak-d mačči deg wakal-nni n wemɣar-is, deg wakal n xuya-s n wemɣar-is. Fehmem-iyi-d? Fehmeɣ-kem-id, aha. Tenna-yak-d mbeɛd tura nekkni ur neẓri ara est-ce que iǧuz, neɣ ad s-semḥen akal-agi, neɣ sfehmet-aneɣ-d fell-as, nekk nekkini, puisque d jida i wwiɣ-tt-id, ilaq ad iyi-d-sfehmen fell-as amek, ma s-semḥen akal-agi. Tanemmirt, tanemmirt, nefhem, nefhem-d asteqsi-inem, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, Nadia, Nadia? Xir. Axir a Nadia. Xir a ccix, lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Asteqsi-inem? A ccix, sɛiɣ sin isteqsiyen. Aha. Amenzu? Amezwaru d acu-t? Truḥ Nadia, maɛlic, asiwel nniḍen. Ssarameɣ a Nadia ad d-tɛiwdeḍ. Nasima? Allô, xir ɛlikum. Xir a Nasima. Naɛam, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Lɛafiya. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix, ma yella ad terfed lḥiǧab, est-ce que normal ad terfed zdat wussan-is neɣ normal? Parce que ɛiceɣ akkid-sen, armi d ɛiceɣ akkid-sen, amek i tersiɣ. Tanemmirt. Est-ce que ad terfed zdat-sen neɣ normal? D'accord. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Werdiya? Allô, axir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt a Werdiya, asteqsi-inem? A ccix, sɛiɣ kan asteqsi ɣef ma truḥeḍ ɣer tmeɣra, axaṭer nekk ttruḥuɣ ɣer tmeɣriwin, yella DJ, teẓriḍ, les chansons ttarran yaxi ɣur-neɣ, yiwet temdakelt-iw tenna-yi-d d leḥram anda tella tɣenni. Akka, ṣaḥit. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nuɣal ar isteqsiyen deg usiwel aneggaru, d-iqma aṭas n lweqt, tenna-yak-id Ǧamila, tenna-yak-id zan n snat ssmanat ayagi, tefka-yas i ccix asteqsi ɣef lefriḍa, tenna-yak-id ma yella telɣa lwaṣiyya. Tura yettqar daɣen ɣef lhiba akked un désistement. Un désistement, d acu lferq? Deg lefriḍa. Lefriḍa. Tura neṣṣaḥ nǧaweb-it-id aseqsi am-agi, anda nenna-d belli lwaṣiyya tuneffed di lqanun, une fois tekkseḍ ayen i d-iweṣṣa amdan, ad yeqqim ayen yeqqimen, trika, ad yuɣal d lmirat. Tagi, nehḍer-d fell-as deg ayen iɛeddan. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, aṭas n leḥkam i yellan, illa même le pourcentage n lwaṣiyya, nehḍer-d fell-as, un tiers, pas plus. Désistement, lmeɛna-ines, yiwen yesɛa lḥeqq ɣef lḥaǧa, mbeɛd iruḥ yeddizista. Lmeɛna-ines, nekkini aql-i semḥeɣ. Donc, ma teddizistiḍ si lḥaǧa, xlaṣ, yuɣal winna mačči d ayla-k. Ma teddizistiḍ lḥaǧa, ilaq ad tesserseḍ ɣef anwa. Ilaq mačči s wawal kan. Non, mačči kan, mačči s wawal kan a Linda. Wagi atan iban s lkaɣeḍ, u ad tesserseḍ di lkaɣeḍ-nni ɣef anwa i tefkiḍ, umi tefkiḍ. Umi tefkiḍ lḥeqq-ik. Lḥeqq-ik. Matalan, nekkini sɛiɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ ad t-rreɣ gal ɣef atmaten-iw. Ilaq ad tmerkiḍ dinna ɣef atmaten-iw, ad tprisiziḍ anwa-ten. Xaṭer ma sɛiɣ tlata, fkiɣ-t i yiwen. Donc, lḥeqq-nni ad yuɣal ar ɣur-sen. Ad yuɣal d leɛqed nniḍen ad d-iffɣen, belli ka ayla-agi tefkiḍ i umdan-nni. Tuɣal ama d-iniɣ c'est un désistement, en même temps c'est une donation i ugad-nni umi t-tefkiḍ. Wagi, donc, neqqar-as le désistement, ma yella yezmer ad t-iṭebbeq yiwen. Wagi tura, tettwali est-ce que lefriḍa ad tanuli le désistement, neɣ lefriḍa ad tanuli la donation, nenna-d lefriḍa ur tezmir ara ad tekkes lɛeqd de donation. Ur tezmir ara. Yefka lab, yefka matalan i ɛemti-s, neɣ i xalti-s, neɣ kada, c'est une donation, d ayla-s, di lḥayat-ines, ur tezmir ara ad tekkes la lefriḍa la walu. Ma yella d nettat, nezmer ad tdizisti, ad teǧǧ lḥeqq-nni. Ad truḥ ar notaire, lmuwteq, ad s-tini lḥeqq-agi i d-ifka baba neɣ acu s la donation, nekkini xlaṣ, ad ssenyeɣ wakken, matalan, ma twala yella deg-s lbaṭel, yezmer iḍru annect-agi, yiwen ubabat ad yefk i yiwen mmi-s kada, c'est une donation di lḥayat-ines. U ḍran annect-agi, u ssneɣ aṭas les cas akka. Mbeɛd asma yemmet, anda ad naf, ukan ad sen-tefkeḍ, ad awin tlata, rebɛa imuren, plus que ayen ilaqen di lmirat. F annect-agi, Rebbi yenna-d, ur ilaq ara ad tferqeḍ gar dderya-inek di lḥayat-inek. Ilaq ad sen-tefkeḍ kif kif. Ma d lwaṣiyya, iḥrem lislam ad tefkeḍ lwaṣiyya i dderya-inek ugad ay iwerten. La waṣiyyata li warithin. Ikkes lwaṣiyya widak ur yettwaraten ara. Iwakken ma yemmet amdan-nni, ad twafreq lḥala amek ilaq. Ma yella tebɣiḍ ad tefkeḍ di lḥayat-inek, ilaq ad tɛedleḍ. Gar tefkiḍ i wagi, tefkiḍ i wagi, tagi, ainsi de suite, teplaṣaḍ-ten ukli, wagi maɛlic. Tɛedleḍ gar-asen, ferḥen irkelli, teǧǧiḍ-d ṛṛeḥma, ur d-teǧǧiḍ ara nneqma, mbeɛd lmut-inek. Ɣef annect-agi, donc le désistement, ad tdésistiḍ ɣef lḥaǧa k-yefka yiwen, tzemreḍ. Après mi nekfa lwaṣiyya, nwala les donations, nwala les désistements, ad nwala lefriḍa. Dinna ad nwala lefriḍa, ad nwali acu d-iqqimen, ad t-nwezzeɛ ɣef widak yettalasen. Hatan amek. Nadia, tenna-k, zewǧeɣ akked yiwen, ini-k umbeɛd, tessken-iyi yiwet, tessken-itt yiwet. Après, tenna-tt tezweǧ, tettwaxḍeb, yeɛni. Tessken-itt, ruḥen-d xeḍben-tt, sin akin, tin akin i tt-iseknen, tehder, tenna-yas txuṣ. Après, tamɣart-is, mi tagi, tenna-k nekkini uɣal ssneɣ-t, nemsefham. Tura tamɣart-is tugi ad t-tawi, imawlan-is nnan-as ilaq ad tjebdeḍ iman-im. Tura k-teqqar dagi, d acu i ilaq fell-i ad xedmeɣ? Ṣṣeḥ, tamezwarut ilaq ad nwelleh belli tagi wacu ad tehder. Ad tehder bak d lḥaǧa basiṭa, ḥaǧa kagi yellan ara, ulac lkamal lillah. Illa win ikemlen deg urgaz neɣ tlawin, ula ḥedd, ma kac. Ulac. Lkamal lillah. Lkamal lillah, ulac. I wacu ad tcewheḍ yiwen, neɣ i wakken ur yettkemmil ara zzwaǧ-nni, neɣ wagi cciṭan i ixedmen akka. هو الذي يفرق. يفرق بين المرء وزوجه، amek i d-yenna Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. Tagi, ça veut dire déjà ma yella thedreḍ ayen ur ilaqen ara, tawiḍ ddnub fell-as, tawiḍ ddnub lɣara. Contraire, yiwen ad s-yini belli ulac acu yellan, ad yejmeɛ, mačči ad iferreq. Iqqim-d tura tamsalt am tagi, ma yella tayemmat ur tesseqɛid ara nniya, yewɛer i wakken ad izweǧ yiwen. Azekka, amek ad texdem akked-s tayemmat-agi? Xas yewwi-tt s ddreɛ, s ddreɛ, atan azekka, yemma-s-nni, dayem ilaq ad terwel fell-as, netta irḍa lwalidayn, u nettat ur tezmir ara ad tili d tama-s. Ma tekcem s axxam, ma yella tusa-d ur tezmir ad s axxam ar ɣur-s. Netta daɣen, netta tɛuṣa C'est un problème, c'est d ugur. Ma yella ilaq ad qeblen lwaldin. Zzwaǧ ilaq ad lwaldin. Tagi, c'est une règle. Ur tezmir d lqaɛida, ilaq rḍa lwaldin. Donc, nettat acu ad s-tini? Ad s-tini i urgaz-agi, ad tessiyi, ad yessiyi netta, ad iqenneɛ yemma-s. Ad s-tini belli ulac acu yellan, kada, alamma teqtaneɛ yemma-s. Ilaq ad tili yemma-s teqtaneɛ s zzwaǧ-agi, u kan as-tini kan maɛlic, zweǧ kan, kan nḥer wara, yeɛni ur tebɣi ara mliḥ mliḥ, mais yeɛni pas contre. Maɛlic akken, xaṭer avec le temps, cwiya cwiya s lweqt, ad tessexdem muɛamala ḥasana, ad tt-id-tekseb-itt. S lxir, s lxir, s wawal aẓidan, kan ad tt-id-tekseb. Mais ma yella tenna-yas non, ur tkeččam ara, donc dagi ilaq ad yessefsu cwiya argaz-agi ṛṛay n yemma-s, i wakken ad d-teqreb cwiya, mbeɛd ad kemmlen zzwaǧ-agi, u ad tedɛu Rebbi i wakken ad d-ifteḥ tiwwura. Lina tenna-yak yemma teggul, après teḥnet, tenna-yak ma yella yeǧǧuz ad txelleṣ d lexlaṣ neɣ ad tuẓum. Tagi iban, iban, l'aya iban. Yenna-d Rebbi سبحانه: أنه يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. الأيمان أي الحلف. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم. Lmeɛna-ines, ad tessečč 10 n yimeɣban. Azal n yiwen n wučči, 10000, 12000, akka, yiwen n wučči, yiwen kan, un plat. Ad yečč buɣrum, cwiya kada, medden d llubyan, kada, cwiya yaɣurt, kada, 10000, 12000. Yiwen n wučči, 10. Kul merra, qal wagi, après wayeḍ, wayeḍ, arma kfan. Wagi ma yella tesɛa idrimen d ayla-s, neɣ d urgaz-is, neɣ tesɛa akka cwiya, axaṭer mačči ḥaǧa, waḥed 100000, 150000 i 10-yagi. Ma yella ulac ukelli, ur tesɛi ara, Rebbi ur tt-yettkellif ara, xaṭer tella l'aya, tkemmil-d mbeɛd, فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Ma ur tezmir ara, ur tesɛi ara, ad tuẓam tlata wussan. Akka kan, mačči ad tuẓam u ad ternu ad tṣeddeq. Ala, ad tṣeddeq ɣef 10 imeɣban. Ur tezmir ara, ur twaɛ ara, ur tesɛi ara. Tenna-yak daɣen Lina, sɛiɣ taǧaret-is, tewwi-d jida-s, tella ɣur-s, xaṭer wacu ad tt-yerfden, asmi temmut, temḍel-itt deg wakal n gma-s n umɣar-is. I tura, tagi ad tuɣal am tin n zegni, d lwaṣiyya, tweṣṣa-d, yeɛni, ad temḍel deg yiwen umkan, balak d tama-s, ur yebɛid ara, akid, parce que ɣelḍen, iban belli dinna kan, ulac fell-as, yeɛni, ulac fell-as temḍel, d ddeɛwa n lxir teḥwaǧ tura, tessaweḍ, yeɛni, ddeɛwat s lɣufran, u tedɛu s ṛṛeḥma, i wakken Ṛebbi subḥanu ad tt-yerḥem, ad tt-yerḥem bi ṛeḥmatihi lwasiɛa, ad yerḥem Ṛebbi akk wid yemmuten, ncallah. Ncallah. Nasima f lḥiǧab, tenna-yak, maɛlic, terra lḥiǧab, meɛna d tama i lewsan-iw, tenna-yak tura ma yella, Tura d tama i lewsan deg uxxam, ma yella axxam akkagi d ameqqar, ad tkecmeḍ kada, d lḥaraǧ, ur tezmireḍ ad tiliḍ ɣas 24 sur 24, ula di lweqt-nni, zzman-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kra akkagi i d-ikeččmen daymen, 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 irexxeṣ lislam belli ur tezmireḍ ad teqqimeḍ akken 24 ɣef 24. Donc ad tili mestura, hada ma kan. Werdiya, ɣef tmeɣra. Tmeɣra. Tenna-yak-id tameɣra, la disc jockey, ma yella. Disc jockey-agi, c'est d lɣna. Lɣna-agi iweṣṣa-d fell-as ma yili d tameɣra. Xaṭer mačči d lǧanaza, amdan ilaq ad ifreḥ. Donc, ttefraḥen akk, yeɛni tiwaculin, ttɣennin, d lɣna win i d-yennan ḥram deg wannect-agi, yeɛni iban yebɛed, bɛed mliḥ, mliḥ, mliḥ. Au contraire, ilaq ad teḍreb ddufuf, أعلنوا النكاح, ilaq ad txedmeḍ liɛlan, ilaq ad tbegneḍ belli d tameɣra, ferḥen, ad tekkseḍ kan ayen iḥermen, ccrab-nni, ccɣel-nni, akk wigad-nni, atan iban ma yella d tameɣra, yella deg-s lɣna, ulac tameɣra ur yettilin deg-s lɣna. Tagi ur ẓriɣ ara tameɣra ulac deg-s lɣna. Linda, neɣ tessneḍ kemmi tameɣra ulac lɣna? Ulac. Ula wigad mutacaddidin-nni mliḥ, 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 mi d-tewweḍ tameɣra, ad yili deg-s lɣna. Illa, illa. Ama d ifassen, ama d dderbuka, ama d ajewwaq, ama wagi d lɣna irkelli. Tanemmirt a Ccix Burebya, nessaweḍ s wakka i d-nessaweḍ. Tanemmirt-nwen i yimsefliden-nni i d-yefkan isteqsiyen-nsen, wid umi tettunefk tegnit, ddurt i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt i Sliman i d-yennan ar usuffeɣ. Ad wen-nefk ttiɛad.